fai he folau, tō mo hopo he peau, ʻai ke laulaumua ʻo tokoni mai mei ʻuta, ʻai ke vave ʻeku hū ki he potu ʻoku ū, ʻoua naʻa ku toe hē, kau folau ʻi namo pē. Ko e hiva mai konga fakaʻosi, Kae taau ʻa hoku vaka, ko e fuʻu folau ʻi vaha, vaka vaivai fuʻu, ʻao pē ke fai he ū. Pea kapau ʻe fou ki tuʻa, ʻao pē ke vakaua. Sīsū ofi ʻia au, lolotonga ʻa e folau. ʻAi faingamālie ko eni, ko e tau hiva mai pē ha ngaahi hiva mo tuku ange ki he fāmili, faifekau ʻanahi, ʻi he polokalama ʻoku hoko atu, ʻo kiʻi failotu fakaʻosi ʻi he 10 ʻi he pō. fiefia ʻi he moʻui, ʻikai ha ngāue lelei, telia naʻa ponepone ai, ko e talaʻofa pē ʻa e Tamai, foki ʻa Kalaisi. Hiva fiefia ʻi he tui ʻoku taʻeliua, ʻinasi ʻo e māʻoniʻoni, ko e fiefia ʻi he moʻui, ʻikai ha ngāue lelei, telia naʻa ponepone ai, talaʻofa pē ʻa e Tamai, foki ʻa Kalaisi. Hiva fiefia, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. Kuo fononga ʻi Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Te u hiva fiefia, ke ʻilo ʻe he kakai kotoa ʻa e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua ʻiate au. He kuo fononga ʻi Selusalema Foʻou, te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Te ke lava ki ai ʻi haʻo fanauʻi foʻou. Tui ki he folofola, tui ka ke moʻui. Tui pea fakatomala, tafoki mei hoʻo angahala. Tui ki he ʻEiki, tui ka ke moʻui. ia, mo e tangata ko ia ʻoku ne nofo ʻi mei ako. Hai, ʻaupito ia, taimi ia ʻoku fika mei Vavaʻu. ʻA ia ko e fakamalanga kuo tala he tau kau. Pea ne aʻu eni ʻo mālōlō. Pea ne aʻu ke manako ai. Ko e kumi he taha. Manako ai. Kau pē te tuku. Takai ko e tangata naʻe apu fuhu. Tangata naʻe tuli. Hangē ha talēniti. Naʻe manako. Pea naʻe manako ai kei, naʻe fanongo au fomia. ʻOsi ako pea haʻu ʻo nofo ʻi Loi, ʻi he tai. Fanongo mai lahi ʻa fofo. Hanga ʻi faʻē, ka ke ta vaka, ʻalu ʻo vaka. Ka ke a vā lelei, fonua, ia ngai ia tau pare, tau tuku, ʻo ke laki ʻo tātu, ʻo tau tau tuku. Fanongo pē ki he tamai ʻo pea. ʻI he vā ko au ia ko. Kai, kai. Kai. Heka, heka, kala pē. Heka, heka. Sai, ke tuange ia. Ma ke ahi ko ʻi Nuʻusilani. ʻO tā pē ke ni, kāinga heni. Mai ha mou fia ka ʻakau ni ke fakahau atu. Ko ia. Ka ka vai ku ʻakau. Tā pē tā vai. ʻO fika ai la ko mai meʻa. Ka mai pē ʻo na pē sisi ia he meʻa. ʻO na pē sisi, ka mai sisi ia ʻo mai ia. ʻAlu pē ko ʻo sio ki he pangikē, ko e fia ʻalu atu ka ʻo atu. ʻAtu e sio. Ko e tā ngau atu, kuo mole fika ke ʻomai ko e tali ē. Ka ki te fia mau ka. Tangata mālie, mou sio mai pē ki he tā. ʻIkai ke ʻi ai ha foʻi tā fakalotu ia ʻa Seni. Ngalingali kuo liliu ʻene moʻui. Pea ʻoku sio koe ki ai, pea ʻoku lahi e meʻa ʻoku manako, ʻoku manako ki ai. ʻOku ʻi ai e fai ko Sālesi. ʻIa ke fakatatumi pē ko e fafai mai tai, ko e maʻu ʻi he toʻu ko ena naʻe ʻi Nuʻusila. Ko e heka pē Sālesi, he ne hoosi tapu ko ē. Ko e lele pē tuʻa fale ko ē, ʻasi mai tuʻa fale ko ē, te unga ʻuli ē, ʻasi mai te unga hi. Ko e fai ka foki ʻo Sālesi. Pau na ko sio he tamai, ko e tamai naʻe pē. Ko e ʻalu lanu kehe he hala ko ē, ʻasi ʻaki pē he kuitea pē, ko e pili pē fia, lanu kehe. Ko e kau. Alo. Ka fakamālō atu muʻa he meʻa ko ē. He kuo u mahalo ko ia ki he talanoa ʻa Sīsū. Alo. Sīsū ko e ongo foha ʻe ua. Ei, ʻalu ki ʻuta fai ʻeta ngāue. ʻIo, ʻalu ē. Mo koe, ʻalu ki ʻuta. Taki tama ka ve ʻalu. Tama ko ē naʻe. Ko e ongo fakatomala. Heʻene ʻikai heʻene tamai. Ke ua lou ia ʻo fai ngāue. Tama ko ena ʻio. Sai pē ia te u fai pē haʻa pē. He ko e tamai pē he ʻikai ke ne tali ia. Te u mālōlō pē au. Tau tama. Ko fē he ko e tama naʻe sai ke tamai. Tali ko e kau Fālesi mo e meʻa naʻa nau tokanga ki ai. Hono feinga ke veteki e meʻa naʻa nau moʻui ʻaki, ʻa e heka he tuʻunga ʻo Mōsese. Naʻe fai ha meʻa. Tala ʻe Sīsū, tonu ko e. Ka mou sio mai. Kau Fālesi mo e kau Sātusi. ʻE muʻomuʻa e kau angahala. Kau feʻauaki ʻi he puleʻanga ʻo e langi, ʻia moutolu ko ena ʻoku sio. Hangē ko e mahamahalo ʻoku pehē tama kui. Ka pehē ke pehē ki ai ko e moʻoni. ʻOku tui pē ki ai, ko e cowboy pē. Siasi, ko e mafeohi fakaʻosi, ko e maʻu ai meʻa. Naʻe fakatomala ia neongo naʻe ʻikai he ngaahi taʻu lahi. ʻIkai he taʻu lahi. Pea fai ʻa hono loto ʻi he meʻa kehekehe, sio ki he fānau. Nau feʻofoʻofani pē heʻenau nofo. Ka ʻoku nau vaʻa. Ka naʻa ne ongoʻi ʻene fakatomala. Heʻene ʻikai ke ʻuluaki taimi. Pea ʻe muʻa ia ʻi ha niʻihi. Hangē ko au. Pole he lotu ʻikai fai meʻa. ʻIkai tatau hoku ngutu mo e tuhu, ko e meʻa naʻe ʻuhinga Sīsū. Manako pē he feituʻu ko ia. ʻIkai ke mou fai e meʻa naʻe ʻuhinga ai hoʻo moʻui. ʻOku ou tui pē mālō e lotu. ʻE feinga atu e motuʻa, ʻa e tangata. ʻE tangata, ʻa e lelei. ʻE kiʻi ʻita ia kiate au, ka fai ka. Ko e uasi pē ʻa ʻE fie lava. Ko e faʻē pē lahi. Fakaʻapaʻapaʻi pē faʻē kuo ʻosi mate. ʻO mea ke. Ko e tama ko eni, fika tolu, fika fā. Ko e niʻihi ko eni ka. Fika nautolu ki muʻa. Ko e fika muʻomuʻa pē au ia, he meʻa kotoa pē. Tama fakaʻosi. Ko e manatu melie ʻe taha. ʻOku mālie ai. ʻOku ʻi ai pē ko e ʻalu ange ia he pō ʻe taha. Talamai ia. Ko au te u mali, ʻosi ʻaho tolu pē he. Sai, te u ʻe mali. Mālō ē, ko hai ia, kiʻi fefine tapu, ko hai ia, ʻatamai maumau hono ʻatamai, ʻe toe fakakaukau kiate koe. Ko e taufiha eni, ʻo nonoa eni. Taufiha e taʻahine, mau ua taha pe taʻahine. Ka pea vakai, naʻa ta ʻosi alea papau, ko e mali fakaʻosi ē. Ka neongo ē ta teu ki ai. Siasi, ko e lea he moʻoni. Toe ko e ʻaho ʻe ua ke fai e mali. ʻAlu ange he pō. Ka ngā lau. ʻE ʻikai ke lava e mali. ʻOku ʻosi fai e maʻu tohi ia ke ʻaho pē. Ha meʻa ʻoku hoko. ʻAlu atu ki ʻapi kukuli. Mahalo ko e hapi. Ka ke ʻalu pē kumikumi holo pē. Pē ne fupeni kulukulu. ʻAlu, ʻalu. Pehē ʻe tau 10 poʻuli, pe ko e 11 poʻuli. Ke tau laka e peki. Mai, meha, ka, ʻikai, ko e haʻu eni. Sio, sio pē. ʻAlu pē, kau toe, ʻalu pē ai. Halo, halo. ʻO ʻOku te fakatosio pē ki ai. Ka tau nofo mai ai ka e taha. Tama. ʻO pehē mai ka. Ko e tsi he. Kau pē, kau pē loto lunga. Mālō. Pea hangē pē te u ko e, ko e kiʻi fefine ia, ʻoku te u mali ko e mo sio he. Ka ko e tsi he, ko e totongi ʻoku ʻikai ke maʻu ha silini, ʻo fānau tupa ngā 10. Ko e ngā ʻuhi mai ngā fakaʻosi ʻaki ʻa koe. Mai ngā fakaʻosi ʻa koe. Ka ko e toki meʻa. He ko au, naʻe ʻikai maʻu e meʻa ko eni he. ʻO tataha mai pē ngā he, tali, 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 tali pē ai. Kau lele ki hē. Taha mai leva ai ki he taʻahine. Pehē ai mo. Lau mai fānau 10, totongi ʻo e tekisi. He lava pē ʻetau mai. Lau mai leva fānau 10. Totongi leva tekisi. Pea foki tekisi ʻe ki he fefine pē naʻe haʻu. Haʻu pē fefine. Manatu meli ia. Pea ko Venusi. Ko ia foki mui ni. ʻOfa lahi taha pē ia ʻia au. Pea ko au pē ʻoku ou ʻofa ʻia Venusi. Ko e ʻalu ko eni ʻa Sione. Fakaongoongo pē koe he ʻikai ke toe mali koe ki ha feituʻu. Tali pē koe ke u toki pehē atu. Ko e tama ko eni, ko e ke mali mo ia. ʻIkai ke fiemaʻu ke mavahe mei he fale. Ua. Mālō. Ka mau fai foki ko ē, ʻa e putu ko ē, ko e ʻuluaki mali. Naʻe fai tāpolo. Tāpolo foki e meʻa ko ē. Mālō. Siʻi he kātaki lahi ko e tala ko e fiu ko ia. ʻE ʻave foki ʻa tāpolo ko ʻAlisi. He naʻe keli ʻa tāpolo. Venusi, ko e talatala ʻa Sīsū. Mālō. Sīsū, ko hai ʻe tuʻu he ʻafa maau, mo e tokotaha ʻe fitu. Ko hai ʻe tuʻu mo ia. Talaange ʻe Sīsū ia. Ke ke fakanofo pehē ia ē. Kae mālie ke ke. ʻOua te ke faʻa koe ki ai, ke ʻi ho tafaʻaki ia he taimi. Mālō. ʻOua te ke tokanga koe ia ki ai. Ko ia ai, ke ʻai ʻa e tama. ʻIkai ke ʻai haʻaku tāpolo ko. Maʻu haʻaku tāpolo. Tāpolo ʻo fakaʻofa. Tāpolo ko e te tau ʻaku au. Ko e lea ko e pē foki eni ʻoku ou fai. ʻOku ou tala pē ke mou meʻa. Ko e meʻa pē ʻoku sai foki. ʻOku kāinga mo e fāmili. ʻOku meʻa pē ʻoku nau loto taha ai. Mālō. ʻE te fai maʻu lau ʻi ha taha. ʻE mo e ke lea mai taha, lahi taha pē au. Tapu ke nau lea mai tonu. Mālō. Meʻa ko e meʻa kakai kehe, lea mai ai. Ka tau fakatahaʻi meʻa ko ia. Meʻa ko e fakafāmili, tapu, longo ʻaupito pē ko ia. He. Tuʻu e mau meʻa. Ko e fakamālō atu, ko e fa. Mālō. Neongo e teunga kau ko ē. Meʻa hono teunga lelei. Fakaʻosiʻosi ko ia. ʻOni, ʻoni. ʻAsi pē hai mafeoni. Tangata ko ʻofa lahi. Haʻu au, ko e ʻalu ki ʻAsitelēlia. ʻO tama pē, tama ʻoku puke. Sio he meʻa, ʻalu atu e taʻahine. ʻAho ko ē kimuʻa pea longo. ʻAlu atu e mane. Ko e kiʻi siʻisiʻi taha ʻene fānau. ʻO fakatui atu sita, ʻo sita ʻo mo tuʻa pana mo sio ai. ʻO fakatui ai mate mate. ʻO nau tā he funga mohenga. Pea longo sio ia. ʻO aʻu mai ke ʻalu, tā mai ki hia, te ke maʻu mai ki tā. Mālō. Ko e longo ʻa Sione ko tā ko moa. Ka maʻu maʻu meʻa ʻalu pē ko. Mana fau pē au. Talu ʻeku haʻu, ʻi nofo atu pē hoku siasi ʻi Palmerston, ko Palmerston. Tā ai pē ʻo tala atu. Ke u toki foki atu pē, ka leva ke lava lelei ʻAngikolo. Mālō. Kai mālō. Kai. Fai ha talaʻi mai, tokanga ko e tangata. Neongo e ngali matamata fēfē haʻaku sio ki ai. Ka ko e poini, ʻai ʻatā. Ka ko e tali ʻEiki. Moʻoni, moʻoni. ʻE lea ko e tamaki. ʻE tangata. ʻE fai e ngaahi meʻa kehekehe. ʻE liuku ʻene moʻui. Fulihi ia. Hangē ko e mafuli. Ka tangata ongoongoa. Mei he kovi ʻe fai lelei. Natula tāveka. Fai atu ʻosi sino mālie. ʻE ko e ʻilo fakamoʻoni. ʻE ko e pala atu ko e tolu sione. Pau ke fanongo mai. Fakaʻosi. Mālō. Sia. Kai tangata fakaʻosi. ʻOku ou fakaʻamu kiate kimoutolu, mālō ka fekau, ngaahi ʻina mai. Tangata ko e ʻofa ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, ʻoku ou manatu melie pē ia. Mo tala atu pē ke u fanongo totonu ki he hisitōlia ko eni. Ka mo fiemālie. Meʻa kātoa ʻoku siʻi ʻaki. Mo ʻene ʻaposetolo, ʻo siʻi ʻaki. Mālō. Fuka ʻoku ia. Kalauni ʻoku ia. Tau lova pē ki ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, mālō ʻaupito. Pāni fakamālō. Ko e leva, ʻanatu mai. Mālō. Tuʻi foki pale ʻi he langi, kalauni ʻe foaki mai he Tamai, he ko e ʻaho ʻo e maʻuʻanga pea mo e ʻaho ia ʻo e fiefia lahi. Te u tatalo atu pea ke tatalo mai, te u malimali atu pea ke malimali mai, he tapu ke nima ai fiefia mo fakahaʻa. atu ko e kau faifekau, pea ke fakatulou ki he taʻahine fahu. Ko e fānau ko ē naʻa ku tuʻu atu mei muʻa ni, ko homau faiʻanga lotu ʻoku ʻikai ke mau, ʻoku takatakai kimautolu ʻe he ngaahi ʻapi nofoʻanga, pea ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ngata ai ʻemau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke nau fie māvae ʻenau feohi, ka ko ʻenau hoko atu ko ē ʻenau feohi, naʻe hoko atu ki he ako Sione Mafi mo Venusi. Mou ʻiloʻi pē he fāmili ko Sione Mafi, fehiʻa he longoaʻa. Naʻe fai e palōfisai ki ai, talaange ko ia ko hono ui ki he fānau. Pea foki atu mai Sione Mafi, loi ʻaupito e palōfisai atu. He ʻoku ou fehiʻa au he longoaʻa e fānau. Ka ko ʻeku talaloto pē ko ʻeku fānau, naʻe fānau kotoa pē nautolu kia Sione Mafi. Pea ʻoku nau anga maau he ʻaho ni, ko hono tā kinautolu ʻe Sione. Ko e ngutu ʻoku taha pē, ko e kai, ko e ngutu fē ʻoku kai, ko e ngutu fē ʻoku talanoa. Kai fakalongolongo ngutu, kai, ko e kai ʻaki he taha pē ngutu. Naʻa ne ngaohi pehē ʻe he fānau, pea ko e, he's the only grandpa they know. Naʻe fānau nautolu, mate e tamai ʻaku ki māhina hiva taimi lahi. Pea nau mamaʻo nautolu mei he tangataʻeiki ʻa Sikalu ʻi Tonga. Pea ko e grandpa pē eni ki he fānau ʻaʻaku ʻoku nau ʻiloʻi. ʻOku uhu ʻaupito kiate kinautolu ʻa e mole ʻa e tangataʻeiki. Pea te u toki fai manatu melie ke u hanga ʻo hoko atu e foʻi vitiō ko ē ʻa Fāone, ʻanai. ʻA e tuʻunga kinautolu ke fai ʻenau hiva fakaʻapaʻapa fakaʻosi. Ko e fānau ko eni ʻoku nau ʻofa lahi ki he tangataʻeiki. Mālō ʻaupito Nusi. Ko Nusi naʻa ne faʻa taʻotaʻofi ʻa Sione mei he taʻe hifo ko ē ki lalo taha e fānau. Ke tuku pē muʻa ke fai ʻenau fiefia ko ena ko ʻAisea pea mo Vini. Pea ko e mālōlō ʻa Sione, tokolahi, ko e vakai mai pē tokolahi fanga taʻokete ʻo Vini mo ʻAisea, ko e fanga tuongaʻane ʻeku fānau, mo honau fanga tuofāfine. Ka nau fai atu e hiva, ʻa e ngaahi hiva manako Sione Mafi, hivaʻi atu he fānau toʻutupu ko eni. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ʻe kei moʻui ʻa Grandpa ʻe taʻe mautolu lea fakapālangi. Ka te mau lea fakapālangi pē, te mahino te mau lea. Like what Mom said, Sione Mafi was our, he was literally our great uncle, but he played the grandpa role in our lives, and he's got a lot of grandkids, and you'll probably see them tonight, and he made us feel really special. Ko ʻemau kai ʻoku ʻi ai pē tousi, and he, like, cuts them in triangles so that there's enough for everyone. And sometimes, and he'll wait ke ʻosi ʻemau kai, and then he'll eat. Sometimes we'll save some, like, Sione Mafi, there's not a lot, we'll save you some. He said, no, you eat, and I'll eat at the end. And sometimes there wasn't anything left, and he was content with that. And that was one thing I remember about him, is that he always made sure that there was food on the table, like, it could be toast or anything, but he fed us really well. Sometimes if there was food left, it would be our lunch. So he would have toast the whole day. But, and another funny thing is when he cooks, he puts everything in the same pot. So he'll put chicken, rice, kupra, like, and sometimes even the drinks, and he said it's going to the same spot. You might as well. That was the spot. School holidays, you know how, like, Palangis, they go to the beach or they go, like, overseas? For us, it was going to Sione Mafi's house. And, like, sometimes it was just 5 minutes, and we hated it 'cause we knew that we would either clean, pray, or we weren't allowed to watch TV. So that was, like, really sad, sad childhood memory. But there was always a time during the day that we would have to pray. And it's not like a normal prayer that we do just one person. If there's 10 of us, he'll make us all pray one at a time. And not only that, he made us pray in Tongan. And some of us aren't really good at speaking Tongan. So we'll just pray like, we had a sentence starter, which was, ʻOtua Māfimafi, maʻa Tamai Fakevani ʻAfiona. That was how we started our prayer. And then we'll say, Tāpuakiʻi ā, and we'll just name everyone in the circle. And like, that's how we used to pray because we didn't know how to speak in Tongan. And Isaiah, which is his oldest son, he used to say the longest prayers. And that's why Sione Mafi loved him the most, because he just impressed them with his Tongan. And like, we'll just sit there and get angry at him because there's 10 of us to go and he's praying so long. But that was just a fun memory because I would not trade that for anything. I would never trade that for a holiday at the beach. 'Cause my Tongan isn't that great, but at least it's better because of him. And I'm really going to miss him because my parents, when they want to sneak out, they'll leave us with him. And he really did a great job in raising us up. And I'm sure that he's smiling down, proud of the young ladies we've become. And he's just such a God-fearing man. And for anyone to know him, you'll understand what I'm saying. And when I mean, he's really God-fearing. My favorite memory of was last year when I went over to Mexico. I went over to Mexico last year for 5 months, and we were at the airport, and it was time for me to say goodbye to everyone. I went and said goodbye first to Sione Mafi, but I thought that he didn't really understand what was going on, so I just hugged him. No, yeah, and then, like, when I was hugging him, I heard him start crying, and I was, like, really teary. And then, like, he was, like, crying and telling me to take care. And then it really surprised me because I thought he didn't know what was happening. I didn't think he knew that I was going. But I hugged him anyway. And then when he started crying, I know it sounds, like, really dumb, but, like, when he cried, then, like, I realized that he really does, like, love me. Like, and Thank you for fighting to the very end. Thank you for everything. We're gonna miss you, and I'm happy that you're now in peace and that you're free. My favorite memory of Chris is one Saturday morning I had to go look after him because the family had to go to a friend's birthday. And so I went to go look after him, and when I went to go stay with him, he wanted to watch Mr. Bean. So Mr. Bean is just like a baby girl. And he was like, ʻai fale Mr. Bean ke tau sio. So I plugged it on and put it on the TV. And we were watching it, and then, like, during the film, like, he was, like, kind of mocking, like, Mr. Bean, and he was, like, calling him, like, Ed and stuff like that because of, like, the funny stuff that he did. And then, like, I fell asleep halfway through the movie. And, like, when I woke up, 'cause I fell asleep, I woke back up and he had, like, a baby blanket and he was, like, cuddled on the chair and he was watching. And when I woke up, ke sio what he was watching. You know, like, ʻosi e faiva and there's the credits. He was watching that because the movie had already finished. And, like, I was like, "Oh, sorry," and I went to change it, and, like, it just reminded me, like, anything that interests him, that is your baby, like, he doesn't care if it's, like, the end of the film and it's the credits, he will still watch it, and, like, he always, like, brings me up, like, what Mom and Lita said, like, he was, like, my grandfather figure, and he always brings me up, and, like, I remember when we were younger, like, we used to have, like, math competition, and he would, like, write down the timetables on the paper, and he would give us, like, equations, and it would be us girls, and, like, he would give us, like, the maths, he said, "Go," and we have to try calculate it, and then we would be like, "Oh, we don't know this one," and he was like, "Fine, okay, ʻai," and, like, Isaiah was always the first one to finish it, and, like, and there was always a prize for whoever finishes the timetables, and he was just, like, the best, like, grandfather anyone could have, and, yeah, I'm really gonna miss him, and I'm gonna miss his voice, and I remember one year, one time we were singing, and he added me to sing with him, so I had to sing, and I was singing with him, and then he kaikai, like, to me, and he told me to sing up, like, harmonize, and then I was singing with him, and I'm just gonna miss his voice, I wanna, like, miss him calling me off for wearing, like, fala, that scribbly, and, yeah, I wanna miss him. My favorite memory of Sione Mafi was, like, whenever I go to Lucas' house, like, I I'm one of the youngest, so like anybody who was my age was Viliana's friends. So like Soma would either be upstairs or downstairs, and if it was upstairs, like Salsa, manako tangata. I would be outside with Viliana's friends, and like you could look up and you could see Soma just like staring down at us, and I had to hide because I knew he was smack us. And then if he was downstairs, like he would like call us from the palepale door and like tell us to come in, and then like he would just stand there, like he'd tell us to come out and stand there, and we knew that he would see our telinga. And like Vili's friends would just go in, and then me and Vili would try and like run through, but like we were like too slow, and he would like get us, and like me and Vili would just sit in the loto fale and like rant about Sene Mafi and how he was sick. And like as I grow older, I understand now, like I understand that like he did everything for like the right reasons. And he was a really selfless man of God. Amen. One thing I always remember about Sene Mafi, like his rule, every time I went over to his house in Aotearoa, he would have this rule, and I was like, "You're not allowed to speak Tongan because we're brought up in New Zealand, so it's gonna be hard for us to speak Tongan." And so we always had to speak Tongan. And so if you know me and Sarah, you know that I'm competitive and everything. And Sene Mafi will always come to me and he'll always tell me, like, you know, your mom comes to me and always says, "I wish you were more like, I wish my kids were more like Isaiah, because Isaiah can speak Tongan and my kids can't." And so I always go home and I always like try my hardest to learn as much Tongan as I can so I can come and I can like show off in front of him that I can speak more Tongan than Isaiah. And I remember like I always sit, and whenever he was around, I always like speak Tongan. I only speak Tongan in front of him, and when he walks out the room, I like speak all the English I can. Even though it's so bad. Yeah, I used to always speak Tongan, and it got to a point where I hated. I got so pissed at my mom because I was like, "I'm your daughter. Why are you going to Sene Mafi and saying that you wish I was more like Isaiah?" And so I went to my mom and I like asked her, "Why do you do that?" She's like, "Not once have I opened my mouth to Sene Mafi and said I wish I was more like, my kids are more like Isaiah." And so like I'm thinking about now, like if me and Isaiah weren't so competitive, and if Sene Mafi wasn't like that, he didn't like lie to me and say that my mom wished I was more like Isaiah, then I wouldn't know. I wouldn't be in touch with my Tongan culture. Like I just want to give him thanks. I wish he was still here so I can say thank you to him. I'm gonna miss him so much, and I know everyone will. Like, if you know Sene Mafi, and if you're close to him, you will know that Sene Mafi was the one to teach you the Lord's Prayer. ʻAfiona. Sīsū te ne tofa ʻa e hala kiate au. Ko Sīsū te ne tofa ʻa e hala kiate au. Kapau te u nofo ha moʻui maʻa, tafoki mei he kovi ke moʻui taau. Ko Sīsū te ne tofa ʻa e hala kiate au. Mālō Sīsū, hoʻo ui au ke u ʻalu ʻi hoʻo fekau. Tokoniʻi au ke u lava ʻo lea ʻi hoʻo folofola, pea ke u ikuna ha laumālie ki ho puleʻanga. Mālō Sīsū, hoʻo ui au ke u ʻalu ʻi hoʻo fekau. Tokoniʻi au ke u lava ʻo lea ʻi hoʻo folofola, pea ke u ikuna ha laumālie ki ho puleʻanga. Pea ke u ikuna ha laumālie ki ho puleʻanga. Ka ne ako mai ke mau lotu ʻo mau pehē. Tamai ʻi hēvani, ke tapu ʻa ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pea pehē foki ki māmani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau hala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fōteu kuo ʻomai. Pea ʻoua naʻa tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahao kimautolu mei he fili, he ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻEmeni. Ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻEiki ko e Tamai, tohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo aʻu ki he taʻengata. ʻĒmeni. Kiʻi miniti pē ua, pe tolu ke fakaʻosi atu ʻemau hiki ō mo Faʻone. Ko e kimuʻa ko ē ke fai e totongi tekisī, naʻa mau lotua lahi ha mali ʻo Noʻo Sione. Ko e, ʻoku ʻi ai e kaveinga lotu ʻa e Penitekosi ʻoku ui ko e fiemaʻu taʻefakahā. Ko e kaveinga lotu ʻa Sione he taimi kotoa pē, ko e fiemaʻu taʻefakahā. Pea naʻe kau talavou ko ē homau siasi naʻa nau nofo, naʻa mau lotua ha mali ʻo Sione. Ko Venusi, ko e fua ʻo e lotu. Pea ʻoku tau toki sio he ʻaho ni, ko e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ne tali fakakatakata ha lotu ha kakai ʻoku lotu fakamātoato. Kapau te mou ʻilo ʻa e moʻui ʻa Venusi, moʻoni ʻa Faʻone, ʻoku lahi ʻa e Sione ʻa Venusi he taʻu ʻe 39. ʻOku ou talanoa ʻe au heʻeku kalasi, talanoa ʻe au heʻeku kalasi, ʻeku pōlepole ko ia ʻa Venusi. Fāmili, ko e pēseti ʻe 110 ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo Sione ʻi he ʻaho ni, ko e tauhi ʻa Venusi. Ko e tali ʻa e lotu naʻa mau fai. Toki mamahi e fāmili ia he toto, ʻi he haʻu ʻo naʻe ʻave foki ʻa Venusi ki Lotolua, ko e ʻuhinga ko e kehekehe ko ē e fuʻu taʻu he fāmili. Ka naʻe hanga heʻemau lotu ʻo send e tekisī ko e fefine ʻo ʻomai ʻa Venusi. Fai leva e mali he loto fale ʻo Faʻone. Ko e fefine, ko e tahaʻi uaifi maʻongoʻonga ʻa Venusi. Ko ʻene fakatahatahaʻi ʻa e fānau ʻe toko 10 ʻa Sione Mafi. ʻOku siʻisiʻi hono taʻu ki he fakafōtunga ʻoku ne fai ki he fānau. ʻOfa lahi e fānau, ʻoku ʻi ai e konga e fānau ʻa Sione ʻoku nau lalahi nautolu ʻia Venusi. Ka ko e tōʻonga ʻa Venusi ʻa Sione Mafi taʻe hano tatau. Naʻe ʻilo pē mahalo ʻe Sione ʻe ʻi ai e ʻaho pehē ni. Ka naʻe fakaʻamu ke fakamāʻopoʻopo ʻene fānau. Ko e fefine totonu ke fakaʻosiʻosi e moʻui ʻa Venusi, ke ne fakamāʻopoʻopo e fānau. Mou ngali kata ʻi he lea ʻa Faʻone. Ka heʻikai te u loto au ke tanu ʻa Sikalu ia mo ha fefine kehe. Kau tangi, kau tengihia. Venusi, ʻoku ou ʻofa lahi ʻaupito kiate koe, ʻoku ou salute kiate koe. Ako lahi ʻaupito au, lahi ʻaupito au ʻia Venusi. Ka ʻoku ou salute kia Venusi ʻi he ʻaho ni. ʻI he tā sīpinga fakaʻofoʻofa ʻoku ne fai. Ne fakamāʻopoʻopo e fānau mo e fuʻu ngaahi makapuna ʻo Sione Mafi. Pea naʻa nau ʻiloʻi lelei pē nautolu e ʻofa moʻoni ʻa Venusi ʻia Sione. Ko e kole ʻa Venusi ki he fānau, mou lotu muʻa ke ʻoua naʻa mele ʻa e ʻaho ʻo Sione. Tokolahi hono fuʻu fanga tuofāfine. Tokolahi mo e fānau hono fanga tuofāfine. Pea ko e kaveinga lotu pē naʻe kole ʻe Venusi ki he fānau, ke lotua ʻa e ʻaho Sione Mafi. He ko e fefine natula teuteu ʻa Venusi. She's very gifted, she's very creative. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ne maʻu ʻe hono nima, she could create a masterpiece out of it. Pea ko ʻene lelei taha eni ʻoku fai ki hono husepāniti. Naʻe ui pē ʻe Venusi ʻa Sione Mafi ko Babe. Ko Babe, where's my babe? Ko fē ʻeku baby? Ko ʻene ʻalu, naʻa ne pōlepole ʻaki ke lue mo ia he kakai, ka naʻe mā ʻa Sione ia. ʻAlu atu pē kau toki ʻalu atu. ʻIta ʻaupito ʻa Venusi ʻa Sione ʻai ke mā he lue mo ia. She shows off, ʻo naʻe ako ʻa Venusi ʻi he te wānanga. Naʻe loto ke ʻave ʻa Sione ke ʻalu ʻo show ki heʻene kalasi. Ko hono mālie ʻa Sione Mafi. ʻOfa lahi ʻaupito ʻa Venusi. Pea ʻoku ako lahi ʻeku moʻui ʻi he uaifi. ʻOku lahi pē ʻetau manatu melie kia Sione Mafi. But I want you to know, ko Venusi ko e tahaʻi uaifi. Tahaʻi uaifi fita he fāmili laungāue. Ko e taimi ko ē naʻe malanga ʻa Sikalu ʻi Tonga he TV, Fetuʻu Ngingila pea naʻa ne pehē, ko e tangata ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku ngalo ʻene manatu, pea ʻoku spin hono ʻatamai ē. Pea ko e hā pē meʻa ko ē naʻe fakamuimui ki ai ʻene manatu, ko e meʻa ʻe spin ʻo valevale lau ai. ʻO Tange None, ʻa ko e ta veesi lauloto, naʻa hoko e ta time spin. Pea ke lau ʻe koe taimi ko ē, taimi pangopango. ʻE te u mā au ai. ʻA ko pē ta veesi lauloto, Saame 1, Saame 23, Saame 100. Lau pē ia, ke ta spin pē ai, ke ta fakaʻosiʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOfa lahi atu fāmili, ʻofa lahi atu Faʻone, mālō ʻaupito, ʻofa lahi ki he fāmili, ʻofa lahi ki he fakaʻapaʻapa ki he faifekau taki ʻo e vāhenga ngāue kakai Tonga Assembly of God. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, tapa kotoa. Ko e fakaʻapaʻapa kia Sione, ko e hoko atu mo Venusi, pea mou ʻilo, ʻoku mou pōlepole homou faʻē tangata. Koeʻuhi ko e fefine lelei naʻe tuʻu ʻi hono tuʻa. ʻOfa lahi atu Nusi, ʻofa lahi atu fakafofonga e fakamālō ʻa e fanga tuofāfine ʻo Sione Mafi. Pea mo kimautolu ʻa e fānau ʻa e fanga tuofāfine. fānau hono taʻokete mo e fakamakapuna. Thank you very much for looking after our uncle. ʻAlu ʻa uncle, ʻoku fakaʻofoʻofa ko e ngāue ko koe. Tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki. Amen. Mālō. Ko ia, ko e meʻa ʻi he kātaki mamahi ʻa Kalaisi, hono anga kakano. Ko ia ke mou ʻai ʻe kimoutolu homou kopitau ʻi he fakakaukau pē ko ia. ʻO pehē, ko ia ʻoku kātaki mamahi he kakano, ʻoku fakaʻataʻatā ia mei he angahala. Ke ʻoua naʻa ne toe moʻui ʻaki e holi ʻa e tangata, ka ke ne moʻui ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi. Fakatapu atu Sione. Fakatapu atu Fahu. Fakatapu atu ʻUlumotuʻa. Pea fakatapu ki he kau taulaʻeiki. Pea fakatapu ki he tokotaha kotoa pē. Tau felālāveʻi heni. Kae ʻatā ke fai ha kiʻi manatu melie. Fakamolemole atu ka kiʻi tulituli hake pē ke kiʻi hao hake. ʻOku ou ʻilo pē ko e taimi ʻoku fakalea ko e 10. Mo ʻeku lama pē ha kiʻi taimi kae fai ha hū mai. Ko e 1967, ne u faingamālie ʻo lele atu ki Pago Pago. Ka kimuʻa ia, ko e kei taʻu siʻi, ko e kei taʻu 9, taʻu 8. ʻOku ou nofo pē ʻi Neiafu. ʻOku ou ʻi Masilamea ko ē ʻi Neiafu. Ko e faʻa ʻalu ki kolo, pea ʻoku ou ʻilo ʻi loto kolo ʻa e kakai toʻa mo e kakai tālā ko Vaheʻuta. ʻA Leimātuʻa, ʻa Holonga, ʻa Feletoa, ʻa Taʻanea, ʻa Halaufuli. Pea ko e tangane ko eni, naʻe kau ia he kau toʻa ko ia ʻa Holonga. Kei siʻi au ia, ka naʻa ku ʻiloʻi pē ʻe au ʻa e ʻasi ange e kau tangane ko eni ki loto Neiafu. Pea ko e 1967, ko e maʻu faingamālie ke u lele atu ki Pago Pago. Naʻe nofo ai ʻeku ongo mātuʻa mo mau ʻapi naʻa nofo Pago Pago taʻu lahi. ʻO ʻalu mo e tamai tangataʻeiki, tā ʻeva ko e kaumeʻa. Atu tā ko ē ko Sione. Talu pē ʻeku sio ko ē ʻa Sione heni. Tangane ko eni ʻoku lau he siana ʻene houtamaki. Ko e sio ia Sione, sio lele. Ka mau talanoa ai, pea u fiefia ʻo ʻilo ai tā ko ē ko e kaungāmeʻa e tangataʻeiki. Ko e mau tangataʻeiki ko Nesi Lolohea. Pea ko e mamātuku mei ai. Toe feʻiloaki mo Sione ʻi he Assembly of God. Fakafetaʻi. Kāinga, moʻoni e talanoa ia ʻa Siana ʻuluaki. Moʻoni e meʻa kātoa ko ia. He taimi naʻe langa Sione ki he AOC, naʻe ʻikai ke mau toe sio mautolu ia ki he nāunau ʻo Sione ko ē ʻaneafi. Ko e meʻa ko ē naʻe tō mai, ko e fua ko ē naʻe fua mai ʻaki ʻe Sione, ko e meʻa naʻe toʻo ʻa homau loto. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō, koeʻuhi ko e tanga, ko e tamaioʻeiki ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu fāmili. Pea fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻomi ha tangata pehē. Ko e māʻoniʻoni ʻa Sihova kia Sione. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui ʻa Sione pea ko e ngāue, hangē ko e lau ʻa e meʻa tau vahevahe he ʻaho ni. Kuo lava e ngāue ʻa Sione. Mohe ʻa Sione teuteu hono fafangu. Ka ko kitautolu eni. Tau fakafetaʻi he meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki. Hoko mai ʻene māʻoniʻoni. Pea tuku ʻa Sione hē ʻo fakaʻeiʻeiki ʻo fakalangilangi ai. Kae ʻomi e kau tangata ke fai ha vahevahe maʻau mo au. Ko e konga ia ʻoku pehē ai, ko e mate ko e tāpuaki. ʻOku ʻikai toe ʻaonga ia kia Sione. Ka ʻe ʻaonga ki he siʻi kaunanga ʻoku talanoa ki ai ʻanahina. ʻE siʻi ʻaonga ki he fānau mo e fanga mokopuna. Fakamālō atu fānau, hoʻomou lakulaku mai e fua ʻa Sione. ʻAho ko eni. ʻA e lea ʻa e siʻi fānau fefine ko ē. ʻA e lea ʻa e kitā. Ko e sio pē ki he tangata ʻene toʻo e kitā. Ko ʻeku uafi kia Sione. Ko ʻene faʻa hivehiva. Tangata foki ʻa Sione ko e tangata talavou. Naʻa ku feʻunga pē mo Sione mo hono lahi. Ko e tangata teuteu ʻa Sione. Ha faʻahinga tuʻu pē ʻa Sione ia. Ha tafa ʻa Sione mo ʻene tuʻu. Ko e hā pē ha faʻahinga sū ʻoku tui ʻa Sione mo hono faʻahinga sote. Mo e, ʻoku te tafa ko ē ʻa Sione kia Sione ʻoku kala. Moʻoni e lea e tangataʻeiki ʻuluaki. ʻA te u ka ka Sione ʻuluaki, ʻasi he ʻuluaki pē. ʻAki pē ʻene, ko e faʻahinga, ʻikai ke hā ko e meʻa mo folo ʻa Sione. Pea toe maʻu e taʻahine ko eni mei Lotolua ʻo toe hokosi atu ha vahaʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e fua ia e Penitekosi. Ka ʻikai hā Sione ki he Penitekosi. Mahalo ne ha taʻu ʻe 20 mei ai, tau ʻosi maʻu ʻa e lolotonga sione. Ka ko ʻene haʻu ki he moʻui ʻa e ʻEiki. ʻEveʻeva mai, ʻo ʻeveʻeva. Hangē ko e lau ko e meʻa naʻe fai ai e fiefia. Ko ʻeku mamata hoʻomou ʻeveʻeva ʻi he ʻEiki. Ko e folofola ko eni naʻa ku lau. Ko e ʻipiseli ʻa Pita. Ki Ponito, Kalētia, Kapatōsia, Filitia, mo ʻĒsia. Ki he kakai fili naʻe ʻi ai. ʻUhinga he kuo ʻalu e taimi kuo ngaunu e kakai, kuo fanongo atu ki hē, kuo ʻai ʻa lau ʻa hai, ʻi ai kiʻi tama Holonga. Naʻa mau siasi. Ko ʻene kiʻi hiva naʻe pehē. ʻOua naʻa fai e lau ʻaʻau, ʻoua naʻa fai e lau ʻaʻaku. Fai pē lau ʻa e Tohi Tapu. ʻI foha lelei tāpui. Tātā pē kiʻi tama mo hiva. He, ʻoua naʻa fai hoʻomou lau, ʻoua naʻa fai heʻetau lau. Tau fai pē ki he lau ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻaho ni ʻoku tala mai. Tala mai ʻe Sione. Fai pē ʻa e founga mo e meʻa ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki. Tau hē ko ʻetau toe fai e meʻa kehe. Fai pē meʻa ko ia, kāinga. Tuʻu maʻu ai, pea moʻui pē ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua, ka ʻikai ʻi he holi ʻa e tangata. Ke ʻofa lahi atu, ʻofa lahi atu, fakamālō atu he, fakamolemole atu he kiʻi hū mai, ko e kiʻi hū mai pē ke fetongi kimautolu mei tuʻa. Ē, he ko e tangataʻeiki ni, ʻikai ke ngalo ʻemau moʻui. Ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻoku ʻilo e meʻa ni. Pea mau ako Tohi Tapu ʻanepō. Ka ko e ʻofongi hake, Faifekau Samuela ʻAutufakaloa. ʻA e meʻa ko eni. Pau tanga sisi ke faifekau. Mālō muʻa Samuela hoʻo lea ʻaki e meʻa ni ke u ʻilo. Ko e tangataʻeiki ena mei Holonga Vavaʻu. ʻOku ou ʻiloʻi lelei. ʻIloʻi lelei ʻa Sione. Ko ia ʻoku ou fiefia. Naʻa ngāue ʻEiki ʻo ueʻi ʻanepō ke ʻilo. Pea naʻa ku haʻu pē. Naʻa ku taumuʻa pē. Ha kiʻi sekoni, ha kiʻi miniti, ke u kiʻi talanoa ai kia Sione. Sione, fakaʻosi ʻeku lea. Tātā mai pē ka hiva pē ki he hiva. Naʻa ke fakangungu mai kiate au he taimi lotu fakatātā. Christ is my everything. Christ is my all. Christ is my everything, both great and small. He gave his life for me, made everything new. Christ is my everything. None other will do. Like honey in the rock, like honey in the rock, sweet honey in the rock, sweet honey in the rock. For he tastes like honey in the rock, in the rock. Oh, taste and see, oh, taste and see that the Lord is good. For he tastes like honey in the rock. Mālō, mālō, mālō. Ka ʻoku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga ke tala atu Sīsū ʻoku Naʻa ku ʻai mai tala e kau ke ʻave. Ko eni. Tuma, mo hanga mo kātoa mai. Malimali Nole. Lōloa pea soko talavou. Are you gonna cook for me? ʻAsi mai, fai ʻo ali pē ke pulipuli ʻaupito. Ko e puli ʻoku pea pē ʻi ʻolunga, ʻasi mai, ʻo pē. Sione! At 7:30 around.